Hallelujah. O, jutak ijo kwōj pād ie. Ilo arro itok ro jino iien service in ad ilo raelepen rainin. Jouj maroñ ke kobatok, kobraktok jea kein eoḷap. Ewōr jete epojak in nōbar Anij ilo raelepen rainin? Ñe ij wōnṃaanḷọk im jar. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo raelepenḷọk rainin. Koṃṃool kōn juon iien kōmij bar kobatok iṃaan mejaṃ im pukot aiboojoj eo aṃ. Anij Jema ilañ, ña ij jar im lewōj iien service in aṃ Anij ilo raelepen rainin bwe kwōn lotok kōm. Ij jar Irooj im lewōj armej rein aṃ Anij Jema ilañ. Rein im rej itok wōt ilo iaḷ kein aer Irooj Jema ilañ, ña ij jar kōn kōjparok eo aṃ. Kōṃṃan bwe service in aṃ en juon service eo me enaaj mālu iṃaan mejaṃ Anij ilo raelepen rainin, ilo am itok bwe kōmin nōbar eok im kautiej eok. Irooj, ña ij jar im lewōj rein im rej tune in Irooj Jema ilañ bwe kwōn pād ippāer. Im aolep rein im raar kobatok jān dik ñan rūtto Anij, ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en eṃṃakūt jān lik ñan ṃaan Irooj. Irooj, ilo raelepen rainin ña ij jar im lewōj service in aṃ bar juon alen bwe kwōn lotok kōm. Ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Ṃae jej kabuñ pein ijo jej pād ie. Come on, ilo ittino. Ilo ittino, ilo jikin elu. Ijo alen doon kwōj pād. Ilo ittino, ilo awa elu, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, bar jen tōn ilo ittino. Ilo ittino, ilo jikin elu. Ijo alen doon kwōj pād. Ilo ittino, ilo awa elu, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok. Come on, ikōṇaan uññūr eok. O, ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ilo ittino, ilo jikin elu. Ijo alen doon kwōj pād. Ilo ittino, ilo awa elu, ij kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, jilkin ṃaan, jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, bar jibboñ, jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā im lotok armej rein aṃ. Lotok kōm ilo raelepen rainin. Jisōs. Kwōj pād ie. Jino aṃ invite Jetōb Kwōjarjar ilo būruōṃ. Leḷọk eok āinwōt juon men in katok emour ilo raelepen rainin. O Jisōs, koṃṃool. kwōjarjar ilo raelepen rainin. Ijo kwōj pād ie, leḷọk eok kōn juon men in katok iṃaan mejān ilo raelepen rainin. Kwaḷọk ke kōj raar itok bwe kōjro en kabuñ ñan Kiiñ in kiiñ. Bar juon ippān doon, kabwe eo aō. O Jisōs. O Jisōs, kobrak lowaan ṃwiin kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kobrak lowaan ṃwiin kōn kajoor eo aṃ. Armej rein aṃ raar deḷọñtok, rej kwōle kōn eok. O Jisōs, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, kōmij jab kōṇaan kabūroṃōj eok. Kabwe eo aō etobrak kōn Jetōb eo aṃ. O Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo raelepen rainin im ej aikuj jar. A ewōr men ko kwōkōṇaan bwe kōjro en jar kaki. A ewōr ta eo kwōkōṇaan bwe Anij en uwaak jar eo aṃ. Kwe in kwaar kobatok im kwōj aikuj jar. A ewōr nañinmej. Ewōr ro kwōkōṇaan bwe kōjro en jar kake er. Ro nukūrro. Kwe in ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ewōr rikaki, kōrā in rikaki rej pojak in jar ippaṃ ilo raelepen rainin. Jar kōn nañinmej. O Jisōs, koṃṃool. O Jisōs. Ejjeḷọk bar juon. Ej e wōt. Ej uwaak. Ej uwaak in jar. Ewōr nañinmej ilo ānbwinnūṃ. O Jisōs. Hallelujah. Emaroñ e men otemjej. Ta eo kwōṃane, Jisōs emaroñ e. Hallelujah. Ilo an ej kile rikaki jeiū bwe en wōnṃaanḷọk im jar kōn aolep rein raar wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im ewōr nañinmej ko ilo ānbwinnier. Im barāinwōt rein rej tuning in. Jen jar. Irooj, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Irooj Anij, ña ij jar im aje waj rein, Irooj Anij, im rej jutak ijin ṃaan im raar kobatok kōn nañinmej ko ilo ānbwinnier, Irooj Anij. Irooj, koṃṃool kōn depdepet ko 39, Irooj Anij. Ña ij jar, Irooj Anij, ilo jibboñōn rainin, Irooj Anij, bwe kwōn uñūr er, Irooj Anij, ro raar deḷọñtok kōn cancer. Irooj Anij, kwōnaaj kadiwōjḷọk er kōn kemour eo aṃ, Irooj Anij. Irooj, ña ij jar im aje waj rein rej tuning, Irooj Anij, im elōñ nañinmej ko ilo ānbwinnier, Irooj Anij. Irooj, kwō juon Anij in kemour, kwō taktō ioon taktō otemjej. Kwōj ri kanij ioon ri kanij otemjej. Im kwōj Anij eo me Anij in uwaak aolep kajjitōk, Irooj Anij. Irooj Anij, ilo ālikinḷọk raelepen rainin, ña ij jar im aje waj aolep rein, Irooj Anij, im rej pād ilo nañinmej, bwe Irooj Anij kwōn jouj im uñūr er. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Ak jouj jen jibwe ippān doon ilo ad itok bwe jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki Newa bwe en, Jenny, joḷọk bōd, kōrā in rikaki Jenny bwe en wōnṃaanḷọk im tōl kōj. Okay. Ilo am jibwe pein armej in turin jar kake. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Anij im nōbar eok, koṃṃool kōn armej rein aṃ Irooj Jisōs. Ña ij lewōj er ilo raelepen rainin bwe kwōn jouj im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ta eo raar deḷọñtok kake im būruon ej dim kake. Men in aikuj eo ilo būruon. Irooj Jisōs, ij jar im aje waj kōm kajjojo. Jān dik ñan rūtto. jān tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ. Aolep rein raar kobatok ilo raelepen rainin, rein rej tune in ippaṃ, kōmij barāinwōt kotak er bwe kwōn jouj im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kemour, kwaḷọk aṃ, leḷọk ñan er kōṇaan ko an būrueir. Men in aikuj ko rej aikuji, Irooj, kwe wōt kwōmaroñi. Ilo raelepen rainin ña ij aje wōj kōm kajjojo bar juon alen, kōjeraaṃṃan kōm ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen and amen. Ekwe, jouj jen jitoktak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepenḷọk rainin. Hallelujah. Ña ij lo an aolep ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin. Kaṃṃoolol Irooj bwe kōjwōj ej pād ilowaan ṃwiin ṃōn Irooj. Ekwe, ṃokta jān aṃ jijet, ikōṇaan bwe kwōn reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanbwijmaroñ im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Jen itok ñan ad karuwainene doon ilo raelepen rainin. Eñin ej men eo eklejia in ej kōṃṃane ilo Sunday otemjej. Ej juon eklejia in kea. Karuwainene kōj ilo raelepen rainin. Im ñe kwe in ej kab juon kōttan aṃ kobatok ilo iien service kein an Kings, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. First time, Ṃaanje, ej kab juon kōttan aṃ kobatok. Kwe in kwōj tune in, im ej kab juon kōttan, likūt wōt comment eo aṃ ilo comment box ṇe ilo laḷ, ba ña juon ri kāāl. Ewōr ke juon? Hallelujah. Ewōr jet ej keememej karuwainene eo an eklejia in? Ak inaaj bōnbōn ñan jilu, jouj jen karuwainene doon ilo raelepen rainin. Juon, ruo, jilu. Ej ṃōjṇọ wōt. Juon, ruo, jilu. Hallelujah. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo raelepen rainin. Ilo etan rikaki ro reḷḷap jined im jemed, Doctor James Marocco im Pastor Colleen. Kobaḷọk wōt ippān rikaki rein im rej lale kōj ilo ministry in an ri Ṃajeḷ, Pastor Tajen im Pastor Pete, ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolol aolep family ilo ami kar kobatok im ṃōttaṃ ilo service in ilo raelepen rainin. Amen. Rikaki eo jemed ilo Springdale in, Pastor Yoji. Ña an bōk iien in eṃṃan im kaṃṃoolole kōn an maroñ kile eō bwe in jutak ijin ṃaan im itok bwe in pojak in encourage kōjeañ ilo raelepen rainin. Amen. Ekwe jenaaj lale announcement kein. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo ej jake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ilo June 16 raan, kwōj ruwainene in kobatok ñan Father's Day service ilo 12 awa jimattan. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ijeṇe lik ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Spring Del Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Ewōr jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin me epojak in ekkatine? Amen. Ñe kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ñan Matu 12 jebta im 33 eoon. Ijo in kōjro ej itok bwe kōjro en ekkatine. Ine eo kōjro jab ṃuriki, ak ine eo kōjro tōmak Anij bwe juon iien juon raan ro nukūr ro renaaj itok ñan lọmọọr. Amen. Ejjab ro nukūr ro wōt ak ewōr men ko kōjro tōmak Anij kaki. Im ine in me kōjro ej pojak in katōke ilo rainin, kōjro tōmak Anij bwe enaaj letok elōñ men ko kōjro ej tōmak Anij kaki. Kōjro maroñ tōmak Anij kōn kapijuknen bwe kōjro en own house. Ekwe, kwō pojak in ekkat ilo rainin, ekkat ine. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ñan Matu 12 im 33 ej ba, im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riit. Bwe en wōr leniine ko reṃṃan, wōjke eo ej aikuj ājmour. Amen ke? Bwe ine eo kōjro ej pojak in katōk rainin im tōmak Anij kake, kōjro ej aikuj in ta? Tiljek. Nōṃba 1. Im lōke Anij kōn aolepen būruorro. Amen. Ilo arro pojak bwe kōjro en ekkat ine. Juon ine eo kōjro tōmak Anij kake, bwe juon iien juon raan ro nukūr ro renaaj itok ñan lọmọọr. Amen ke? Im kwe in kwaar kobatok ilo raelepen rainin im kwōj aikuj, kwōj pojak in ekkat ine. Ekwe, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj ajeje envelope kein. Amen. Hallelujah. Ajri ro ṃōtta, ewōr ijo ijo. Ekwe ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃan men in leḷọk aṃ, ña ij wōnṃaanḷọk im jar im kōjeraaṃṃani. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn seed kein im kōmij tōmak eok kake bwe juon iien kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ij jar kōn aolep rein im rej ekkat ine ilo rainin Irooj im rein im rej jab maroñ Irooj. Bwe kwōn kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan men in lewōj kein am. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Hallelujah. Aolep ren ba 1 ṃōttan 10. 1 ṃōttan 10 ej an Anij. Amen. Ilo arro kōpooj būruorro, ilo arro itōn leḷọk ñan Anij 1 ṃōttan 10 im men in joortak ko jet, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Leviticus 27 im 30 eoon. Ñe kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ālikḷọk ippa ñan Leviticus 27:30. Eoon eo in kōjro naaj itok bwe kōjro en riiti bwe kōjro en meḷeḷe 1 ṃōttan 10 ej an wōn. Amen. Ñe eṃōj aṃ loe, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Ej ba 1 ṃōttan 10 im men ko rej waḷọk jān āne eo, āinwōt wiit ko im men ko leen wōjke ko rej an Irooj. Ejjab aṃ, ejjab aō, ak ej an Anij. Amen ke? Eṃōj, kōjro jab aikuj in kalikjab 1 ṃōttan 10 bwe ejjab arro. 1 ṃōttan 10 ej an Anij. 1 ṃōttan 10 in men ko rej waḷọk jān jikin jerbal eo aṃ. Ilo bar juon wāween jeraaṃṃan ko arro. Amen. Rej an Anij. Ejjab ṃani wōt kōjro 1 ṃōttan 10 ḷọk ñan Anij ak iien ko arro ippān Anij. Kōjro ej aikuj in leḷọk 1 ṃōttan 10 in iien ko arro ñan Anij. Amen. Ṃōk kwōpojak in leḷọk ilo raelepen rainin. Ekwe ikōṇaan bwe kwōn etale būruōṃ ṃokta. Kwōj aikuj in leḷọk ilo eṃṃool im jab kalmarok. Kōjro ej aikuj in leḷọk ijo eṃṃantata ñan Anij. Amen. 1 ṃōttan 10 ej an Anij, jab arro. Ekwe ñe kwōpojak in leḷọk, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ajri rein renaaj. Kajjitōk ippān kōrā in rikaki Jenny bwe en wōnṃaanḷọk im jar kōn men in leḷọk kein ad. Ñe kwōj baj kōpooj wōt men in leḷọk eo aṃ ak ñan jar im kōjeraaṃṃan kōj wōj. Ña ij kaṃṃoolol eok Irooj Anij im nōbar eok, koṃṃool kōn aolep baaṃle kein im raar kōpooj būrueir ñan aer lewōj ijo eṃṃantata im kwaar kōjeraaṃṃan er. Irooj Jisōs, kōmij itok ñan aṃ lewōj Men eo eṃṃantata. Koṃṃool kōnke kwōj Jehovah Jireh, Anij eo ej kake, Anij eo ej kabwe. Anij eo ej letok men in aikuj ko me kōmij aikuji. Anij eo ej unin bwe en lōñ ṃōñā ioon tebōḷ. Anij eo ej unin bwe en lōñ rup ñan kalbōbōk bōran. Anij eo ej unin bwe en lōñ ballum iien otemjej. Koṃṃool kōn awa kein ilo jikin jerbal kwōj kōjeraaṃṃan ri jerbal rein. Im koṃṃool kōn armej rein rej tiljek im pokake eok. Jibboñōn in rainin Irooj Jisōs ña ij aje waj er bwe en ḷapḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er, bwijeri, kōṃṃan bwe ren lōñ mijedjed im jepḷaak kōn jeraaṃṃan. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen and amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Aet, ekwōjarjar. Ekwōjarjar. Hallelujah. Ilo aṃ jutak wōt, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk bok eo, Baibōḷ bok eo aṃ. Jemes 1 jebta, 2 ñan 6 eoon. Ij tōmak epād ijin. Tōmak epād ilo screen in ṃaan ñe kwaar jab bōktok Baibōḷ eo aṃ. Jemes 1, 2 ñan 6 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, inaaj wōnṃaanḷọk, jouj jen wōnṃaanḷọk wōt im riit ippān doon. 1, 2, 3. Ro jeiū im jatū, Jen jar. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo raelepen rainin. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan Irooj Jemalañ kōm maroñ kobatok iṃaan mejaṃ. Irooj, ij jar im lewōj eō āinwōt juon men in katok emour ñan eok ilo rainin. Ij jar bwe kwōn operate eō ilo Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōṃṃan bwe en ejjeḷọk ña, ak kwe eo kwōn tōl eō. Letok ñan eō jeḷāḷọkjeṇ kab mālōtlōt, kapit eō ilo aō naaj pojak in deliver message in ñan kōm ilo rainin Irooj Jemalañ. Rein im raar kobatok Irooj, ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk būruōm. Kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ kein am Irooj. Kōṃṃan bwe kōmin receive message in Irooj ilo raelepen rainin. Irooj, ña ij jar im lewōj eō bar juon alen āinwōt juon men in katok emour iṃaan mejaṃ Anij. Jar im lewōj naan in bwe kōmin mour kake. Ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Title eo arro iar kōpooj tok ñan kōjro ilo raelepen rainin ej Mālejjoñ. Amen. Rainin ij tōmak elōñ iaad rej ioon mālejjoñ rainin. Im mālejjoñ ej juon men eo kōjro ej aikuj in anjọ jāne. Amen. Mālejjoñ emaroñ in waḷọk iien otemjej. Amen ke? Eba mālejjoñ ej juon men eo jej aikuj in anjọ jāne. Amen. Ebajjeet mālejjoñ emaroñ in itok iien otemjej eo im kōjro jab jeḷā kake. Amen. Ewi wāween bwe kōjro en anjọ jān mālejjoñ? Ewōr jilu point ko ña iar bōktok bwe kōjro en reilọk ilowaan. Nōṃba 1 ej lōke Anij kōn aolepen būruōrro. Amen. Lōke Anij kōn aolepen būruōrro. Anij emaroñ in mālejjoñe kwe im ña bwe en lale eo joñan arro iọkwe. Amen ke? Mālejjoñ emaroñ in waḷọk ñan kwe iien otemjej ilo iien eo kōjro jab jeḷā. Ak mālejjoñ, Anij emaroñ in mālejjoñe kwe im ña bwe en lale eo joñan arro tōmak, ewi tōmak eo ilo kōjro. Amen. Ear waḷọk ñan mour eo an Job. Ilo an kar Anij mālejjoñe Job kōn aolep jeraaṃṃan ko an. Amen. Ejjab men in wōt, ak ear mālejjoñe ilo an kar kōṃṃan bwe aolepen ānbwinnin Job en wōt. Amen. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ñan Job 2 jebta im 7 eoon. Ilo an kar Job lōke wōt Anij kōn aolepen būruon. Job 2 jebta im 7 eoon. Tōmak epād ijin ṃaan. Amen. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riit, ej ba, innām Setan ear ilọk jān iṃaan mejān Irooj im kōṃṃan bwe en wōt aolepen ānbwinnin Job. Amen. Mālejjoñ eo jinoin tata ear waḷọk ñan ānbwinnin Job ej wōt. Ij tōmak elōñ iaar ro ilowaan ṃwiin eṃōj an eọñ juon wōt wūnin wōt ānbwinnin. Im ilo tōre eo kōrā eo ej aujin jipañ eok, kajjioñ in jipañ eok bwe en kōṃṃan bwe wōt eo en dikḷọk an metak. Kwōj lukkuun laṃōj kōn juon ainikien im ba, lale kwaar kepaaktok eō bwe ña ilukkuun metak ilo tōre in. Amen. Im ḷak jako wōt eṇ jān ānbwinnirro, kōjro jino arro bar kōkkobaba kōjro. Ña ṃōṃaan. Amen ke? Ak ej wōnṃaanḷọk wōt ilo 8 eoon ej ba Job ear ilọk im jijet iturin jikin kwōpej eo im ear bōk juon ṃōttan pilej dekā im kūrijḷọk mejān wōt ko an. Ej juon men eo elukkuun kajoor. Ilo iien eo kwōj metak kōn wōt eo aṃ, ejjeḷọk aō tōmak im kōjatdikdik ke kwōn kar itok bōktok juon bato im kūrijḷọk mejān wōt eo jān kwe. Ebajjeet kōnke kwōlukkuun metak. Ak mālejjoñ in ear waḷọk ñan Job. Anij ear mālejjoñe bwe en lale eo joñan an Job kautiej e. Ukot tok ñan kōjro rainin, kwe im ña. Mālejjoñ emaroñ in kōṃṃan bwe kwōn likjab jān ta eo Anij ekōṇaan bwe kwōn kab, ekōṇaan ilo mour eo aṃ. Amen. Job ear juon eṃṃaan eo im ear wānōk iṃaan mejān Anij. Jekdọọn ñe ear ioon elōñ men in mālejjoñ ko, ak ear jab ebbeer jān an kar jerbal ñan Anij. Ear jab kwaḷọk juon naan enana ṇae Anij. Amen. Jekdọọn aolepen ajri rein nejin raar jako. Ewōr 10 nejin ajri raar jako ilo juon wōt iien. Ak ear jab likjab jān an yokwe Anij. Amen. Mālejjoñ emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en jab lo aiboojoj an Anij. Amen. Im wūn eo kein karuo, ej tiljek. Amen ke? Tiljek kōn ta eo Anij eṃōj an letok ñan kōjro. Tiljek kōn men ko reddik im Anij enaaj lewōj men ko reḷapḷọk. Amen. Ewōr jeṃḷọkin tiljek, ñe kwōnaaj tiljek kōn juon men, ta eo ej bōk jikin, jeraaṃṃan enaaj bōk jikin. Ear waḷọk ñan mour an Ebream, ke Anij ear mālejjoñe Ebream kōn Aisak. Ewōr jet ej keememej ilo an kar Anij kar ba ñan Ebream im ba bōk Aisak, bōk ḷadik ṇe nejiṃ im katok kake. Anij ej Anij in letok, im ej Anij in bōk. Ak emaroñ in test eok im lale eo joñan aṃ yokwe. Amen. Hallelujah. Ilo kar mour eo an ilo Ebream ke Anij ear mālejjoñe Ebream, ear ba ñan Ebream ba kwōn diwōjḷọk jān ippān armej ro nukuṃ. Bwe ña ij kwaḷọk ijo kwōj ilọk ñan e. Amen. Tiljek kōn aolep men ko rej pād ippārro. Tiljek kōn ta eo im Anij eṃōj an lewōj ñan kwe im ña. Jemes 1 jebta im 12 eoon. Ikōṇaan bwe kwōn lale Jemes 1 jebta im 12 eoon. Ej ba, ejeraaṃṃan armej eo ej tiljek wōt ilo iien mālejjoñ. Amen. Āinwōt aō kar ba ekkeḷọk, Anij emaroñ in test kwe im ña bwe lale eo joñan arro yokwe. Amen ke? Im ṃōttan eo kein kajilu im āliktata. Kapo. Kapo emaroñ in ej pād ijoko otemjej. Kwōmaroñ pād lowaan ṃwiim diwōj wōj, kapo ej pād jāne nabōj. Amen. Kōjro maroñ in itok iṃaan mejān Anij rainin im diwōjḷọk, kapo ej pād jāne im kōttar kōjro. Kapo ej pād iien otemjej. Ear waḷọk ñan Iv keememej ke jermanat eo ear ṃoṇe, ear kapo e. Ear kapo Iv. An blame e lio ippān im ba, o, Irooj, lien eo kwaar letok ñan ña, eo ear kapouk eō bwe ña in. Keememej bwe kapo emaroñ in kōṃṃan bwe kwōn likjab jān ta eo im Anij ekōṇaan bwe kwōn mour kake ilo aṃ mour ilo laḷ in. Amen. Kapo ej itok iien otemjej. Kōjro ṃōk kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk kōn juon men eo me kōjro jab expect e bwe kōjro naaj ioone. Iluk kōjro diwōj wōj ñan jete nabōj im lo juon men eo me ejjeḷọk arro kōtmāne ke kōjro naaj kar ioone. Ta eo ej bōk jikin? Kapo. Amen. Im kapo ej ita, ta ko rej itok ālikin kapo? Kapo emaroñ bōktok mej ñan kwe im ña. Amen. Job 5:2 jebta ej ba enañin bwebwe, ej ba emenin bwebwe ñan juon armej eḷaññe ej inepata im illu. Kōnke men kein remaroñ bōktok mej ioon. Amen. Ta eo ej kōṃṃan bwe kōjro en inepata im illu kōn kāālōt ko arro? Kapo emaroñ in kōṃṃan bwe kwōn kāālōt ñan ta eo me ejjab eṃṃan ñan aṃ kalimjeke āinwōt juon ri Kristian. Amen ke? Keememej bwe aolep iien kapo ej pād ijoko otemjej. Kapo emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en luuji opportunity ko me kōjro ej mour āinwōt jet ri Kristian. Ejjab men in wōt ak ukōt tok ñan real life, kōjro ñe baj kwe kab ña, kōjro maroñ in ilọk ilo kabuñ in iaḷ ko im ioon kapo iien otemjej. Amen. Kapo ej juon tool eo me Setan elukkuun ḷap an kōjerbale rainin. Ej kōjerbal ñan armej ro doon Anij. Amen. Elōñ iien remootḷọk, elōñ iien ko remootḷọk ña ij keememej. Ña iar ilọk ñan Walmart in wia. Eṃōj ijab etal im wiaiki ta eo ña iar etal im wiaiki. Ak ital im po ilo juon bar men eo me in kar jab etal im wiaiki im kọkkure finance eo amro. Ta ej bōk jikin? Kapo. Setan emaroñ in kapouk eok kōn elōñ bwijin wāween ko im emaroñ in kapouk eok kake. Amen ke? Kapo ej iien otemjej. Kapo emaroñ in kōṃṃan bwe kwōn likjab jān aiboojoj an Anij. Ej ba ilo naan kein an bwe kapo, ej ba eḷaññe ewōr eṇ ej po ilo kapo, men in kapo. Ej ba eḷaññe ewōr eṇ ej po ilo men in mālejjoñ kein, en jab ba rej itok jān Anij. Amen. Men in kapo kein rej itok jān wōn? Kwe make eo kwōj allow-ki kapo ñan mour eo aṃ. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ñan bok in Jemes, 1 jebta im 13 eoon. Ij tōmak epād ijin ṃaan. Jemes 1:13. Ej ba eḷaññe ewōr eṇ ej po ilo men in mālejjoñ kein, en jab ba men kein, men in kapo kein rej itok jān Anij. Amen ke? Eba bwe nana eban kapo Anij, im ejjeḷọk eṇ Anij ej kapoe. Ejjeḷọk juon eṇ Anij ej kapoe. Kapo ej itok jān ri nana eo. Im kwe eo kwōj aḷḷọki ri nana eo bwe en kapo eok. Amen. Ear waḷọk ñan mour eo an Iv. Ke Setan, serpent eo ear kapoki. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo 14 eoon ej ba, ak kapo ñan juon armej ej itok jān ta? Kōṇaan ko an ri nana. Amen. Im āliktata ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin? Kōṃṃan bwe men in mālejjoñ kein kōjro naaj jook jāne. Ta eo kōjro ej ioone? Jab meḷọkḷọk bwe Anij eo ej unin men otemjej. Reilọk wōt ñan Anij. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo raelepen rainin im ejako Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwe in im kwaar kobatok im kwōjañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, kōṇaan bwe kwōn itok bōk aṃ peran tok im ioone ijin ṃaan. Hallelujah. Ewōr ke juon? Kwaar kobatok im kwōjañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran im itok im ioone ijin ṃaan. Jab kōṇaan ṃōkaj jān iien in, ej juon iien eo eṃṃan jān jeḷā Kraist ilo mour eo aṃ. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon ekōṇaan leḷọk mour an ñan Jisōs ilo rainin? Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Anōke ilo naan in jar kein. Irooj Jisōs, ña ij juon ri jerọwiwi. Jouj im jeorḷọk eta jān bok in mej im likūt eta ilo bok in mour. Koṃṃool kōn lọmọọr in. Koṃṃool kōn ke kwōj iọkwe eō. Koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs Kraist ear ettoto ioon debwāāl kōn jerọwiwi ko aṃ. O Jisōs, koṃṃool. Lelōñḷọk peiṃ bwe in jar ippaṃ. Irooj, ij jar im lewōj aolep armej rein raar jar jar in, Irooj, bwe kwōn pād ippāer, kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto ilo raelepen rainin. O Jisōs, koṃṃool. Kwōmaroñ bar rọọl im jijet. Jenaaj bōk juon offering, mission offering. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ekwe ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane offering in aṃ, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. ilo ad bar jutak ippān doon, ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Jouj jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo raelepen ḷọk rainin. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan Irooj kwaar lotok kōm. Ña ij jar im lewōj naan in bwe en mour ilo kōm. Kōṃṃan bwe kōmin mour kake ilo wiik in. Kōṃṃan bwe kōmin jeraaṃṃan Irooj Jemem ilañ. Ña ij jar im lewōj offering kein Irooj Jemem ilañ bwe kwōn kōjeraaṃṃan e. Rein rej pojak in ilọk ñan jikin jerbal Irooj, ña ij jar bwe kwōn pād ippāer. Pād ippān ajri rein nejiṃ im kōm kajjojo Anij. Ilo am naaj diwōjḷọk, kwōnaaj pād ippem. Tōl kōm ilo iaḷ ko rejiṃwe. Kōṃṃan bwe kōmin jab kabūroṃōj eok im kōmin jab būroṃōj, ak tōrerein kein am bwe ren ededeḷọk. Irooj, bar juon alen ña ij jar im lewōj kajjojo family kein raar kobatok Anij. Ta eo raar itok im roñjake, renaaj mour kake. Āindein ij jar ilo etan Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt.